Mis krossimehed tegelevad vabal päeval? Mootoratta remont, liiete pesu, puhkamine, päikese võtmine, hälja tegemine. Need on meie põhitegevust söömine. Robert, mul on ikkagi tunne, et sa nagu see. Just. Oi, mitte. Tõrma, ma tahtsin ütled, et see vend just ei tohiks ronnida kuhugi tanna. Ma just tahtsin ka sinna jõuda, kui sa saad nõelata pann krässi ja siis kui... Pidus ka või? Väga hea. Ei tea või. Ma oksin naarvus, ma lasin muidugi veits alla poole. Ma just katsin, et see on solid, et see ei liigu ka kuhugele. Kuule, see crash läks vähemalt asja, et see video peale ka. Ta ei saa. Kaks eelmist oled lampi pannud. Nüüd me teeme nii, et lööme rohkem rõni kogu ära. Igaks üks järjest, et alla hüppa rääst. Sul on nüüd mitme igasin ütlema, enne kui me jõudsin suu lahti teha, et kuule, sina kõikaks kuhugi rõnita, siis juba veel tuli sealt. Ei oleks hukkas siin ääre peale, kulla alla. Mitu elu sul nüüd siis siin Hispaanias läinud on? No kurad, ma ei tea, mitu läheb. Nagu kass, vaata. Kolm on läinud. Paar on alles. Tulis kuksid. Jah. See võte, et see teist eksis, et oled ka siin. Ma ei tea, mõte vahe oleks. Kulte kukkus raski. Noor poiss suvi on, miks mitte? Ma tavast käin kõik need kuradi siuksed kohad läbi. Siuksed kohad kõik käid läbi. Aga see on see Hispaania kvaliteet, vaata. Jah. 1, 2, 3! Come on! Sul üks trump. Ja see trump on see. Tessa! Trumbi neljaga tessaks lihtsalt kinni silmi. Kutid, see on puhas kogemus lihtsalt. No nii. Nüüd me matkame siin. Te keegi ei tea, kus kohas. Me eeldame, et kodu on seal suunas. Aga hea, me näeme reis, et kas me jõuame tagasi täna. Lühike uhkepäeva matk hakkab läbi saama. Tsivilisatsioon uuesti paistab, et... Jako on meil see matkalogi pidaja, palju peab maha käinud olemas. 4,5 kilti, 22. Rahulik, taastukas. Täpselt see, mis vaja oli. Kõike kohaliku loodust nähtud ja
kohalike koertega sõpruste. Osta täis. Mis on? Päeva rekord 73. 16. Mis on? 21. Jako rekord tuleb üle teha. Enne magama ei saa. Täpselt. Väsimus hakkab kikkima, sõud korras. Ma ei olegi täna asja pissaris, ma olen nagu. Ma jään ära. Kaartel vähän mängida. Tietysti, ma olen kõik täedavad pärna, kus on mun pagunite. Ma ei saa kunagi kõike. Ma olen niimoodi, et see, et pagunit saab pesek kõikide nõudela jäljumele. Ma siin aga. Ja seda koristu laua. Ma võin tee mõned kohe laenud. Ühe liinud seal juhu. No, väike võik. See tee paha. Nagu Mõttu ütles. Mõlgid teevad asja ilusamad.